Aloha kākou e nā hoa ʻōlelo Hawaiʻi, aloha ke Akua, aloha ʻāina, aloha kākou. Uh, kēia pule, ua hōʻea kākou i ka hopena o Nowemapa a hoʻomaka ana ʻo Kekemapa, ka mahina paʻahana loa paha no kākou a pau. No laila, mahalo ko kākou hui ʻana i loko nō o ka paʻahana a i loko nō o ka, um, ka nui kuleana e hoʻokō ai no kēia wā e, a kākou e nānā ai i ka, nā mokuna hope o ʻEtera, a nāone e hoʻokele ana i ka haʻawina o kēia pukana o kēia lā. Um, mahalo naʻe iā ʻoukou, ko ʻoukou hoʻomanawanui ʻana mai me mākou a noho pū ma kēia wā a pōkole. Mahalo iā Jeff, e like me ka mau, nāna nō e mālama ana i nā mea ʻenehana no kākou. A mahalo iā kākou ka hui ʻana i kēia wā. Na Kehau e wehe i kā kākou hui ʻana i kēia wā. Mahalo e Kehau. Mahalo. E pule kākou i ke Akua Mana Loa ma nā lani kiʻekiʻe e hoʻāno ʻia kou inoa. Mahalo iā ʻoe nā pōmaikaʻi a pau. Kēia wā e hālāwai ana mākou e kūkā kamaʻilio ana e pili ana kāu ʻeuanelio, nā nū, nūhou maikaʻi i ke ola, ʻo ia nō ʻo Kristo, kāu keiki hiwahiwa. Mahalo iā ia, mahalo um, iā ʻoe i um, ko ʻolua aloha nui ma luna o mākou. E noho mai me mākou ma nei hālāwai i hiki ke hoʻopā ʻia ka ʻUhane Hemolele i ka wā e kūkā ana, e pili ana nā mokuna hope loa o ʻEtera um, e um, hō mai ka ʻike ma luna o mākou e ʻoluʻolu e hoʻopōmaikaʻi i iā ʻOne nāna e hoʻokele i ka haʻawina nāu nō e hoʻopuka i nā manaʻo um, nona e hoʻopuka mai ai no mākou a pau e um, hoʻolohe, e aʻo, a e hoʻopili aku i ke ola o mākou. A ʻo kēia ko mākou pule e waiho ana i mua ou me ka mahalo nui a me ke aloha ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. Nāone nō kēia manawa. Mahalo. Okay. Mahalo. E huikala iu, aia koʻu maka i ʻō i ʻaneʻi no ka mea ke nānā nei wau i ʻekolu mau kiʻi. Um, aloha mai kākou. E nānā kākou i ka mea paha. Kala mai pono wau e ʻimi ma ʻaneʻi nō paha. Um, hiki ke ʻike? ʻAʻole. ʻAʻole. Stop share. Kala mai. ʻO ia ka pilikia i kēia ʻano mea a ma ʻaneʻi. Kēia manawa? ʻAe, ua puka maikaʻi. Okay, maikaʻi. Akā. ʻAʻole. ʻAʻole. Um, kēia paha. Aia paha. ʻAe, maikaʻi. Mm, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike. Okay. Um, hoʻāʻo ʻoe i ka. Mamake e hoʻouna mai i ka lou? No, hiki pono wau e hoʻāʻo i kekahi mea, alia. Uh, kēia mea paha, ʻaʻole wau ʻike. Hana hou wau. E hoʻokuʻu wau i kēia escape nō hoʻi. A laila, pono wau e koho i kēlā. A laila, pono e koho screen sharing failed. Pono e Mahalo no ka hoʻomanawanui. Kahi lua kolu. Okay. Manaʻolana, hiki ke ʻike? ʻAe. He, maikaʻi. No laila, mahalo i kēia hui ʻana. Um, e nānā kākou i nā puke, nā mokuna hope loa o ʻEtera, ʻo ia hoʻi nā mokuna 12 a i 15. Um, no kēia pule mai ka lā 25 o Nowemapa a i ka lā mua o Kēkēmapa. No laila, ʻo kēia ka hopena o ʻEtera a ka hopena o Nowemapa kekahi. No laila, ma kēia mau mokuna, ʻike mākou a walaʻau ʻo Iareda, or um, ka palala ona, uh, e pili ana i ka hoʻolohe ʻole o nā kānaka o Iareda i nā, i nā kāula. A puka mai ka manaʻo ua wānana ʻia a i ʻole ua ʻike ʻia um, nā mea o ka wā o mua, ʻo ia hoʻi um, ka hanauna o Iosepa e noho ana ma ʻAmelika, a ʻike ʻia nā paio he nui ma waena o nā poʻe o Iareda a me ko lākou pau. Like, e pau ana kēia mau poʻe o Iareda. A laila e haʻalele loa ana ʻo Iesū a ke Akua iā lākou kekahi, a noho hoʻokahi ʻo Moloni. Coriantumr. Oh, Coriantumr. ʻAe, ma ka hopena o kēia moʻolelo i loko o ʻEtera. Akā, i loko o kēlā, e ma ka mokuna 12, walaʻau e walaʻau ʻia e pili ana i ka manaʻoʻiʻo um, a me ka manaʻolana. No laila, i kēia lā, mamake wau e walaʻau e pili ana i ka manaʻoʻiʻo a me ka manaʻolana. Uh, ua aʻo wau ma ka um, ma ka ʻekalesia i kēia lā ma ka hui wahine e pili ana i ka manaʻolana. A laila, ma kēlā haʻawina ua ʻike ʻia, um, ua ʻōlelo ʻia e Elder Neil A. Ander, Neil L. Andersen i kēia, he makana ola ka manaʻolana, a he makana e ulu ana ke hoʻoikaika kākou i ko kākou manaʻoʻiʻo um, i loko o Iesū. No laila, e holomua kākou me ka heluhelu ʻana um, mai kēia mau mokuna, a e ʻoluʻolu, e pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia um, paukū mai ʻEtera 12, paukū ʻelima. ʻAe. A eia kekahi, wānana akula ʻo ʻEtera i nā mea nui a kupanaha i nā kānaka, i nā mea a lākou i manaʻoʻiʻo ʻole ai, no ko lākou ʻike ʻole ia mau mea. Mahalo. Kēhau, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia? ʻAe. ʻO ka manaʻoʻiʻo, ʻo ia nō ka mea i manaʻolana ʻia ai a i ʻike ʻole ʻia ai. No laila, mai hōʻole aku no ko ʻoukou ʻike ʻole aku, no ka mea, ʻaʻole e loaʻa ana iā ʻoukou ka hōʻike a pau aʻela ka hoʻāʻo ʻia ʻana o ko ʻoukou manaʻoʻiʻo. Mahalo. Um, ma hope o koʻu heluhelu ʻana i kēia paukū, ua noʻonoʻo e pili ana i kekahi paukū ʻano like i ʻike ʻia ma Mataio. A Kaipo, hiki iā ʻoe ke heluhelu? ʻĪ maila ʻo Iesū iā lākou, No ʻoukou, no ko ʻoukou manaʻoʻiʻo ʻole, He ʻoiaʻiʻo kaʻu e ʻōlelo aku nei iā ʻoukou, inā he like ko ʻoukou manaʻoʻiʻo me kekahi hua makeke, a ʻōlelo aku paha ʻoukou i kēia mauna, ʻE neʻe aku ʻoe i ʻō, a e neʻe aku nō ia, ʻaʻole mea, ʻaʻole mea hiki ʻole iā ʻoukou. Mahalo. No laila, inā ʻike kākou i kēia mau kiʻi i kaʻana aku, um, kēia mau mea hana mana a i ʻole kupanaha, a uh, i ʻike ʻia mai nā moʻolelo i heluhelu ʻia ma ʻEtera, um, a i kēia wā ma nā mokuna hope loa, poina nā kānaka, ʻaʻohe manaʻoʻiʻo, akā, ʻike i kēia mau mea um, a ko lākou mau kūpuna i i, i ola ma kēia mau wā, i kēia mau moʻolelo manaʻoʻiʻo, kēia mau um, hanana kupanaha a ke Akua a Iesū i hōʻike aku ai i kā lākou kūpuna, a i kēia wā ma ka hopena o ʻEtera, ma mua o ka pau ʻana o kēia mau kānaka, ʻaʻole lākou ʻike leʻa. Um, ua heluhelu ʻia ma ʻaneʻi no ko lākou ʻike ʻole i ia mau mea, ʻaʻole makemake lākou e hoʻolohe. A ke hoʻāʻo nei e paipai iā lākou e holomua me ka manaʻoʻiʻo, akā ʻaʻole loa. Um, no laila, ʻo kēia ka nīnau. Um, he aha kā mākou e manaʻo lana ai? Kala mai, ua lele wau. Um, he aha nā hua manaʻoʻiʻo i ʻike ʻia ma ko kākou ola? E ʻoluʻolu e kuʻu mau hoa ʻoiai kokoke pau koʻu leo, e puka mai, e kaʻana mai i ko ʻoukou mau manaʻo. A maikaʻi kēia nīnau o ka hua, ʻeā? Hmm. No ka mea, e like me kā Iesū i ʻōlelo ai, e, kēia mau ʻanoʻano. Inā kanu aku ʻoe i kēia mau ʻanoʻano e, e ulu ana nō, a e, e hiki ana iā ʻoe ke ʻōlelo i ka mauna, e neʻe au, e neʻe aku ʻoe i ʻō. Akā pono e hoʻomaka ma ka mea liʻiliʻi inā noʻonoʻo kākou no kēia lāhui kanaka ua hoʻomaka me ʻelua ʻohana wale nō ʻo Iareda me kona kaikaina a laila ua hele a māhuahua aʻe kēia lāhui kanaka a laila i ka wā a lākou i poina ai i ke Akua ua luku ʻia ua ʻānai ʻia luku ʻia lākou a i loko o kuʻu ola He pōmaikaʻi, he ola pōmaikaʻi nō ia. Akā, noʻu iho, maikaʻi ʻole ka, ka poina i ka helu ʻana i ke, heluhelu ʻana i kēia mau pōmaikaʻi a ke Akua i hāʻawi mai ai. No laila, he mea maikaʻi ka hoʻomanaʻo mau, ka hoʻomanaʻo mau i kō ka lima o ke Akua e kōkua mai ana iā kākou. A noʻu iho, ʻOiai kuʻu hana, he ʻoihana ʻaʻole māhele o unuhi ʻōlelo, ʻaʻole naʻu e unuhi, akā, e mālama aku wau i kekahi mau kime e unuhi i nā poʻe hīmeni mai ka ʻōlelo haole ka nui a i ka ʻōlelo, kā lākou ʻōlelo ponoʻī, e like me ka ʻōlelo Kāmoa, Tonga, Kepanī, a pēlā wale aku. A noʻonoʻo aʻela au no kuʻu ola o ka ʻōlelo Hawaiʻi. Pehea kākou i loaʻa ai kēia makana o ka ʻōlelo Hawaiʻi? Noʻu iho, ua mana, ua ʻike ʻia, ua wānana ʻia ka luku ʻia ʻana o kākou, ka poʻe Hawaiʻi, a ka hoʻokāhuli ʻia ʻana o ka ʻōlelo. Akā, i kuʻu manaʻo, ua hoʻokō ʻia ka hoʻi hou ʻia, ka hoʻihoʻi hou ʻia ʻana o ka ʻōlelo makuahine e ko kākou mau poʻe kūpuna. Ua pule nui lākou, ua hea nui lākou i ke Akua no ka hoʻi hou ʻana o ka mana o kākou. A ʻo ia ke kumu a kākou e walaʻau nei i kēia manawa ma kēia panela nei, no ka mea ua hoʻokō ʻia kēia manaʻoʻiʻo o ko kākou poʻe kūpuna. A pēia pū nō hoʻi kuʻu alakaʻi ʻana i ka ʻekalesia kū i ka ʻoiaʻiʻo. Ua pule nui, nui ka pule ʻana o kuʻu mau poʻe kūpuna e alakaʻi ʻia au i kēia alahele a Iesū Kristo. No laila, ʻo ia kekahi mau pōmaikaʻi aʻu e, e heluhelu nei ma kuʻu ola ma muli o ka manaʻoʻiʻo o nā, po, o nā poʻe kūpuna a pēia pū a me aʻu e, e hoʻokō ai i ka makemake a ke Akua. Kala mai iaʻu. ʻAʻole pilikia. He manaʻo hou aʻe ko kekahi? ʻAʻohe manaʻo. Oh. Kala mai ke hau. Nāu nō. Nāu nō. Nāu nō. Kino. A laila naʻu ʻOi manaʻo pōkole, uh, walaʻau ana kēia mea o ka hua o ka manaʻoʻiʻo ka pō nei ma ka ma kaʻu ʻohana. Uh, me ka manaʻo o ka manaʻoʻiʻo he mea kēlā e hōʻoni ai i ko kākou kino e hoʻokō i ke e pule nō, e heluhelu nō i nā uh, i nā i ka Puke o Molemona, ka Paipala paha, ka ʻimi i ka hiki ke kōkua aku. ʻO ka hua o ka manaʻoʻiʻo, he ʻoni o ke kino i hiki ke hoʻokō i ka makemake a ke Akua. A laila, ke hana kākou, a loaʻa nā ka pōmaikaʻi ma hope. Mahalo nui. Mahalo. He, he manaʻo pōkole koʻu e pili ana ka, ka nani o ka ʻōlelo Hawaiʻi ma loko o kēlā huaʻōlelo manaʻoʻiʻo. Ma ka hopena o kēlā huaʻōlelo, ʻo ia nō ka ʻiʻo. He mea, he ʻoiaʻiʻo, he, he mea nō ia e manaʻo ai he ʻoiaʻiʻo nō. No laila, um, ʻike wau i ka i ka nui manaʻoʻiʻo o, o kuʻu ola i loko o kuʻu ʻohana. Um, ka pilina o mākou a pēlā aku. Iaʻu he, he ʻiʻo e ʻoiaʻiʻo ai i ka manaʻo a me ka hoʻopili aku i ke Akua. Maikaʻi. Mahalo nui. Mahalo nui iā ʻoukou. Um, no laila e walaʻau kākou e pili ana i ka manaʻolana. Um, e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia. ʻAe. No laila, ʻo ka mea e manaʻoʻiʻo ana i ke Akua, ua hiki ke manaʻolana me ke kānalua ʻole no kekahi ao maikaʻi nui aʻe, he ʻoiaʻiʻo, he wahi ma ka lima ʻākau o ke Akua, a ua manaʻolana nei e hiki mai ana ia no ka manaʻoʻiʻo, e lilo ana i heleuma Heleuma i nā ʻuhane o kānaka, e hoʻolilo ana iā lākou i paʻa a i paneʻe ʻole, e hoʻomāhuahua mau ana ma nā hana maikaʻi, i alakaʻi ʻia e hoʻonani aku i ke Akua. Maikaʻi. And he aha kā mākou e manaʻolana ai? Um, E like me kaʻu ma ʻEtera ʻelima ʻeono, ua noʻonoʻo wau a hoʻohana wau i kekahi paukū ʻē aʻe mai ka, ke kauoha hou, a ʻo ia hoʻi, e Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēia. Hiki. Pōmaikaʻi, kala mai. Pōmaikaʻi, hiki iā ʻoe ke heluhelu. ʻAe, kala mai. Ua ʻōlelo aku au iā ʻoukou i kēia mau mea, i loaʻa ai iā ʻoukou ka maluhia i loko oʻu. I loko o ke ao nei e loaʻa iā ʻoukou ka pōpilikia, akā, e hoʻolana ʻoukou, ua lanakila wau ma luna o ke, ke ao nei. Maikaʻi, mahalo. No laila, ua nīele aku, ua, ua walaʻau wau iaʻu iho, um, i mea aha kēia mau mea ʻelua, ʻo ia hoʻi ka manaʻo ʻiʻo a me ka manaʻo lana. A iaʻu, ua ʻike ʻia i loko o kēia mau paukū ʻelua, ʻo ia hoʻi ka maluhia, a laila, um, no kekahi ao maikaʻi nui aʻe. A ʻo ia kekahi, ka maluhia, ka hauʻoli no kekahi ao maikaʻi nui aʻe. Iaʻu, ʻo ia nō ka um, nā mea nui i pili me kēia mau manaʻo, ʻo manaʻoʻiʻo a me manaʻolana. No laila, um, ʻo kēia ka nīnau, uh, he aha kou manaʻo ke lohe i kēia manaʻolana no ke ao maikaʻi aʻe? ʻAkahi nō i koho balota mākou, a ua ʻike ʻia ka hauʻoli loa ma kekahi ʻaoʻao, ka, ke kaumaha loa. ma kekahi ʻaoʻao ʻē aʻe, ka ʻike ʻole, ka ka he aha lā? Kānālua paha iaʻu ua hana wau i koʻu um he makana i hiki iā mākou ke koho. Uh, akā iaʻu nā mea i i nā poʻe i ʻaʻole holo akā nā moho ma kēia wā balota Iaʻu ʻaʻole maikaʻi nā mea ʻelua, ua koho wau hoʻokahi akā e manaʻolana ana wau no ka maikaʻi um o kēia o kēia um he aha lā? Lāhui paha. Um, no laila, he aha ko ʻoukou manaʻo no ka manaʻolana o no ke ao maikaʻi ma kēia wahi o um, ʻAmelika Hui Pū ʻIa ma ka honua holoʻokoʻa? He manaʻo ko kekahi? He mokuāhana kēia um, ke aupuni e, o ʻAmelika Hui Pū ʻIa, he wā mokua, mokuāhana, uh, nui ka hoʻopaʻapaʻa, nui ka hakahakā, a ma nā aupuni ʻē aʻe, nui nā, nā kauā, uh, nā kaua, e. No laila, ʻaʻole kēia he wā hauʻoli ma kekahi ʻano. Uh, Inā hoʻomaopopo pono au ʻo kēia ʻo Moloni e kākau nei, a nui nā kaua o kona ola ʻana, ʻo ia a me kāna keiki kāne ʻo ʻo Morona, kala mai iaʻu, a me kona makua kāne ʻo Molomona, nā mea hope loa e ola ana o ka poʻe, ko ka poʻe Nepai. No laila, iaʻu, i kuʻu manaʻo, ʻaʻole pili nō hoʻi i kēia au, kēia au a kākou e, e, e holo nei. Uh, hiki, hiki nā mea ʻelua, hiki ke hālikelike ʻia me nā mea ʻelua, akā i kuʻu manaʻo, ke pau kēia ola ʻana, e manaʻoʻiʻo kākou, e manaʻolana kākou no kekahi au maikaʻi aʻe. E hoʻi hou ai i ka makua i hala, me ka makuahine i, i pau mai nei, e hui hou me nā poʻe kūpuna, e hoʻoponopono ʻia nā hewa o ke, ko kēia au nei a e maikaʻi aʻe ana. No laila, ʻo ia kaʻu e manaʻoʻiʻo nei, inā make nō au i ka lā ʻapōpō, a hauʻoli ana nō au no ka mea ua make nō au i loko o Kristo, a e hui pū ana me kuʻu ʻohana, nā mea i hui ʻia me nā mea i hui ʻole ʻia ma kēia ola kanaka nei. No laila, ʻo ia kaʻu e manaʻoʻiʻo nei, e maikaʻi aʻe ana kēia, kēia au e hiki mai ana, e mālamalama ana, ʻaʻole he makapō, ʻaʻole. Ma muli o Kristo, e maikaʻi ana nā mea a pau. Mahalo e Lono, mahalo nui. Ka ipo. Ma ka hoʻolohe ʻana i ka nīnau he aha kou manaʻo no kēia manaʻo, hoʻi wau i ka ma ma ʻEtera nō, paukū 12, paukū ʻeiwa, ʻōlelo ʻia, ua hiki nō hoʻi iā ʻoukou ke loaʻa ka manaʻolana, a e lilo i poʻe hoa loaʻa o ka haʻawina, inā e manaʻoʻiʻo ʻoukou. A ʻo ia kekahi o koʻu Puni wau i kēia manaʻo ʻo hoa loaʻa o ka haʻawina. Nani, nani loa. Um, the inā pēlā e lana ai ko kākou manaʻo, hoa, he mau hoa loaʻa kākou o ka haʻawina o ke Akua i nā manaʻo ʻiʻo, ʻo ia hoʻi, ka ʻoni o ke kino i pōmaikaʻi, a laila e like me kā Lono i hāpai aku nei, ʻaʻohe mea e makaʻu ai. ʻAʻohe mea e makaʻu ai a lana ana ka manaʻo e maikaʻi ana nā mea a pau no ka mea a ke Akua ʻo kāna hana wale nō i mea e ola ai kākou. Ma muli o kona aloha pau ʻole a hoʻoholomua ana i nā mea a pau, eia nō naʻe, inā nō loaʻa kēia mea o ka manaʻolana, a laila e lilo kākou i hoa loaʻa o ka haʻawina i hiki ke manaʻoʻiʻo a hoʻoholomua i kā kākou, i kāna hana a kākou e komo nei i pōmaikaʻi. Mahalo. Kala mai. Mahalo nui. He manaʻo pololei. Nani nō ua kūpono wau e heluhelu hou a nānā i ka manaʻo. He aha lā kēlā? Um, akā pololei, nani nō kēlā manaʻo. Mahalo nui iā ʻolua. Um, he manaʻo ko kekahi hou aʻe? ʻAe. Uh, like uh, ka manaʻo o ko kākou pelekikena, ʻeā, Russell M. Nelson, kona manaʻo e pili ana ka pīhoihoi o ka wā e hiki mai ana. No laila, i loko o ka ʻīnea o ke ola e nani nō ana ma kekahi hana kekahi. No laila, ʻoiai makemake nui wau i hahai aku iā ia, ʻo ia nō koʻu manaʻolana kekahi e e loaʻa ana he ao maikaʻi aʻe. ʻAe. Mahalo nui. No laila, um, e heluhelu ʻaʻole wau i e hoʻomākaukau i kekahi kiʻi no kēia, akā, e heluhelu ana wau i ka paukū hope loa. Um, ma kēia paukū, um, i koʻu manaʻo, hoʻohui ʻia nā manaʻo o ʻoukou ʻekolu ma kekahi ʻano ma i loko o kēia paukū. No laila, ma ka paukū, ma ka mokuna 15 o ʻEtera, paukū hope loa 34, ʻānō, ʻo nā ʻōlelo hope i kākau ʻia ai e ʻEtera, eia nō ia. Inā paha e makemake ana ka Haku e lawe ola, um, ʻia aku wau, ʻo au, a inā paha loaʻa iaʻu ka makemake o ka Haku ma ke kino, he mea ʻole nō ia. Inā, kala mai, e hoʻōla ʻia mai au i loko o ke aupuni o ke Akua. ʻĀmene. No laila, um, ua noʻonoʻo wau, kala mai, Ua noʻonoʻo wau, um, mākaukau wau ke inā e lawe ʻia ana e like me ka ʻōlelo ma ka hopena a e like me o ko um, Lono ʻōlelo kekahi. Uh, ʻokoʻa koʻu ʻole, Iaʻu, ʻokoʻa koʻu ola no ka mea, i kēia manawa, he ʻohana noho kaʻawale koʻu ʻohana, no laila, ʻaʻole wau ʻike, um, no ka mea, ma, ma koʻu ola i kēia manawa, ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike, I mean, hiki, but ʻaʻole hiki iaʻu ke ʻike i ka noho pū ʻana me, me ka ʻohana. A ʻo, ʻo kēlā koʻu um, makemake, ʻo, ʻo kēlā koʻu, um, koʻu manaʻolana no, no ke ao maikaʻi, ka noho pū ʻana me koʻu ʻohana. No laila, um, ua noʻonoʻo wau e pili ana i kēia mau um, Oh, he aha lā. Kēia mau ka hopena o kēia ao paha. Um, ʻike ʻia nā hōʻailona um, i, like, ʻakahi i pau a i ʻole mau nō kēia ʻano hana ma kēia wā i ʻike ʻia ma ka hopena o ʻEtera kekahi. Nui ʻino ka paio ʻana, nā kaua, uh, ʻaʻole hiki nā kānaka ke ʻaʻole ʻoluʻolu kekahi i kekahi ma muli o ka kekahi ʻano koho balota. Iaʻu, ʻano pūʻiwa ke ʻano o ka ʻōlelo ʻana o nā kānaka, o nā hoa kekahi i kekahi ma muli o ka ʻokoʻa o ka manaʻo. ʻAkahi wau i ʻike ʻia ma ka Ma ka Holy War ma ʻaneʻi nō ma Utah, ma waena o BYU a the Utes. Um, ua huhū loa ka waihoʻoluʻu ʻulaʻula, a ua noʻonoʻo wau, he aha lā ka manaʻo o kēia mau kānaka ma kēia ao i kēia, kēia au. Um, he mau hōʻailona paha um, Maliʻa paha kēia ka ke kokoke nei i ka hopena o ke ao. Akā nō naʻe, manaʻo lana wau a manaʻo. Loaʻa ka manaʻoʻiʻo e e maikaʻi ana nō inā e hahai ana wau i nā manaʻo o Iesū a ke Akua, a hoʻolohe wau, hoʻolohe kākou i nā haʻawina um mai mai iā mākou i loko ma kēia papahana ʻo Kula Kāpaki inā hoʻolohe i ke kāula um, iā ia e walaʻau ana me mākou, inā hoʻolohe iā Iesū ke heluhelu i kona mau manaʻo i kākau ʻia ma nā puke hemolele, uh, nui nā mea i hiki ke um, ʻimi i ala i loko o kēia mau manaʻo nui, ʻo ia hoʻi ka manaʻoʻiʻo a me ka manaʻolana. No laila, manaʻolana wau he pule maikaʻi iā kākou a pau i kēia pule a i ka ko kākou hui hou ʻana i kēia pule aʻe. A e waiho ana wau i kēia mau manaʻo nui ka hoʻohana ʻana i ka ʻōlelo ʻo manaʻo i kēia haʻawina. No laila, e waiho ana wau i kēia mau manaʻo me ʻoukou ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. A mahalo nui iā ʻoe e One, a ua pani kūpono ʻoe i kēia mau mea, ua kūpono nō ka, ka haʻawina. Mahalo iā ʻoukou ka poʻe i i ʻākoakoa pū me kākou ma kēia kula pukana kula um, kula kāpaki i kēia lā. A mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia. A, a i ka hui hou ʻana o kākou, nā pōmaikaʻi e hoʻokuʻu iā kākou ma ka, ma ka pule. E pule kākou. E ke Akua mana loa, mahalo nui um, mākou iā ʻoe no kēia wā i hiki ke hui. Mahalo no nā pōmaikaʻi a pau. Mahalo no nā manaʻo i hāpai ʻia i kēia hālāwai nei. A e ʻoluʻolu e kōkua iā mākou e E noʻonoʻo a hoʻohana i ia mau mea i loko o ko mākou lā, ke ola, ke pule hoʻi, a e um, kōkua mau iā mākou, e koho pono, e hana i nā mea kūpono, a e huikala mai i ko mākou lawehala ʻana. Aloha nui mākou iā ʻoe ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. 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 Aloha nui iā kākou. Aloha. Hui hou. Hui hou.